Makasih ya, Bang. Lu bilang makasih ya ke siapa? Ini, lu kagak lihat tukang bajai gini, gede banget. Lah ini tukang bajai ya? Itu kan kalau kita berangkat sekolah. Ini Oh. kalau pulang sekolah, Nil. Oh iya, mata gua ketutup satu. Bisa ya lu gimmick. Aduh, duduk nih kita. Gua ngantuk nih. Lu buruan pesen kopi dah. Ya udah. Keburu gua teler. Bi. Kopi dua ya, Bi. Lama-lamain ya, lama-lamain. Aman. Loh, cepet juga kopinya datang. Kata lu lama-lamain. Udah aus. Kan kopi Bentar. itu Apa, Bang? Apa? Apa? Siapa yang ngapa lu? Operator diem dah. Jangan ngomong nih. Sirum kopi kali ya? Dia kagak tahu, Nil. Kasih tahu, Nil. Jadi Bang Pirang, di Lenong itu yang kagak ada, ada. Yang kagak ada nih, jadi ada. Hah? Duit? Nggak ada. Gini penonton nih, gue kasih tahu. Nih gue lagi megang kopi nih. Dengerin. Ini kopi baru. Baru kopi namanya. Kopi imajinasi. Kopinya anak tongkrongan. Kopinya anak STM. Apaan? Lah, dia kayaknya minta tebak-tebakan ini. Dia nanya STM apaan, bukan dia minta tebak-tebakan. Lah, itu kan tebak-tebakan. Lah iya juga ya. Iya kan? Nih penonton, dengerin sekalian nih. Bentar-bentar gue kepotong. Nah, nih penonton, gue punya tebak-tebakan buat lu semua. Kopi apa yang paling enak? Kopi yang paling enak. Masuk juga ya. Lo diem dulu mending, lo diem dulu, gue mau jawab. Kopi Musang Birahi. Setahun lu latihan jawaban lu itu-itu mulu, Nil. Lah kan logis. Kok musangnya birahi nih? Ah, Laper dia. ah. Makan berak kopi. Lah, agak sopan, Nil. Oh iya, Lu maaf. kagak tahu kita ditonton siapa? Ceplosan. Yaudah, gue jawab dulu ya. Oke. Dengerin nih penonton. Beli buah kecapi buat anak-anak. Di tengah jalan ketemu artis. Rasa kopi yang paling enak adalah kopi yang gratis. Nih penonton kali ini gue suka nih. Gimik kita masuk mulu sama dia. Woi penonton. Ini gara-gara gue sering bayarin nih. Jadi begini kebiasaan. Anak broken home yang suka ngecrek di lampu hijau. Kalau lampu hijau gue kagak ada di sini, Nil. Oh iya, lampu merah penonton. Lupa. Aduh. Tadi kan lu tebak-tebakan. Iya. Sekarang gue nih ya, Kenapa? tebak-tebakan kopi. Kopi apa yang paling nikmat? Aduh. Aduh, baru gue pengen jawab itu, Nil. Udah diambil duluan ya. Iya, kemarin kan waktu latihan kecolongan sama dia kan? Iya. Jawab gak nih? Jawab dah. Malam sepi, malam Jumat. Mati lampu, gelap gulita. Rasa kopi yang paling nikmat, kopi yang diseduh pacar tercinta. Bentar. Gimik dulu, jangan ada yang nyaut ngapa? Hati gua, ambilin. Lah, lu nanya apa tadi? Kagak ada, Bang. Halu dikit. Apa nih? Ngapa lu lihat-lihat gua? Nah, ya udah. Biasanya kalau ngopi gini enaknya gosip. Lah, lu laki-laki mulut lu kayak gitu banget. Lu norak. Kenapa? Emang begini biasanya. Oh iya, kita kan laki-laki hati Hello Kitty. Iya kan? Tahu tadi gua pikir apaan? Gue dapet info. Apaan? Kemarin nih. Katanya ada anak baru di sekolah kita. Cowok apa cewek, Nil? Cewek. Cakep. Cakep. Rambutnya pirang. Lah, udah punya anak apa gimana? Ngapa, Bang? Lah, kan gua yang lihat bukan lu. Sebenarnya lu laki apa cewek? Kenapa? Lagi ganti profesi kayaknya. Iya, pengen ikutan dia sama kita sebenarnya kan. Tadi lu nanya apa? Dia udah punya anak. Lah, lu kira janda pirang? Lah, lu berkali-kali. Oh iya. Tonton maaf. Sama orang-orang kayak begini. Keceplosan. Mohon maaf ya penonton, maklum anak tongkrongan. Tapi kan kita kan tongkrongan-tongkrongan pinter ya kagak? Bener. Coba kalau kita kagak pinter, kagak di sini kita. Dia orang Ambon. Jauh amat. Emang jauh. Gue langsung terus terang. Kenapa? Cari udang di pinggir kali. Pakai jala di pagi buta. Saat memandang pertama kali, aku telah jatuh cinta. Ini hati lu terbang lagi apa kagak? Kok nggak lu ambilin? Kan penonton udah pada tahu. Oh iya. Ya udah dah, gini. Dia orang Ambon. Ke sekolah naik kapan? Dia kalau ke sekolah naik beca. No problem, bro. Lu ngapain? Ngecek keadaan supir bajai, biasa. Lagi tidur deh? Lagi tidur. Iseng ah. Kok lu gak berhentiin gua? Kan gue ini lagi iseng nih, mau nakal nih. Malu gue pengen ngelakuin kayak gitu. Oh ya udah dah, gak jadi. Buang. Yaudah. Kalau dia naik beca, kita naik bajai. Iya kan? Emang naik bajai. Jadi kita jangan pernah mikir dari ekonominya, Nil. Oke. Kita itu sebagai laki-laki harus berpikir dewasa. Tapi keuntungan naik bajai ada satu. Ada keuntungannya? Ada. Apaan emang? Gampang dapet cewek penonton. Kan kalau bajai kan kagak ada jendela ya kan? Ya kan? Kita gampang. Tinggal keluarin pala mel. Begitu? Gitu. Tapi jangan panjang-panjang amat lidah lu. Kasian orang yang kaget. Ntar kalau masuk rumah sakit kan yang disalahin tukang bajai. Iya kan? Iya sih. Yang nanggung siapa? Tukang bajai. Yang ngelakuin siapa? Kita. Yang salah? Tukang bajai. Oh ya, by the way ngomong-ngomong. Nikah! Sunil, nikah! Sunil, nikah! Sunil! Sunil, nikah! Oh my God! Oh my God! Hot banget! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Tunggu, jadi ada berita terbaru. Jadi oh my God! Jadi si Dita itu dirundung sama cabe-cabean. Oh my God! Oh my God! Cabe-cabean yang sering ngomong gini-gini. Three girls, jangan. Begitu. Begitu. Yang mana sih? Cabe-cabean yang bertiga-bertigaan itu. Eh, kita juga bertiga. Bertiga-bertigaan yang sering ngomong gini. Three girls, run! Kesurupan deh. Sekarang hilang. Tahu, sekarang tuh Nita hilang. Oh my goodness. Oh my goodness. Gimana cariin? You kenal lah. Ayolah. Lah? Lah. Kan gue udah ngerti. Gua nge-rap, lu beatbox. Gue beatbox. Bentar. Udah mulai. Bestak. Bestak. Gua punya pacar, pacar anak sulung. Gua punya teman, hobi cuma nikung. Gua heran kenapa anak bangsa sering rundung. Padahal kita anak muda harus saling dukung. Tak, gantian. Yah, Ya, anak zaman sekarang tidak memikirkan bahwa di keluarganya dia jadi beban. Sulit keluar dari zona nyaman, membuat mereka lupa dari kenyataan. Ya, bagaimana sih? Bukannya nyariin malah kumur-kumur. Nih, sehat. Terus apa? Sekarang gua sama Sunil harus ngapain? Tadi dibilang nyariin. Astagfirullahaladzim. Ya udah bentar. Di seberang ada buaya. Ada bahaya harus kita hindari. Sekarang Dita sedang dalam bahaya, kita sebagai sahabat harus kita cari. Betul banget itu. Bang, sabar. Kenapa? Ayo mau nanya, kok lo kenal sama Dita? Lah, kan dia guru kumur-kumur kita. Yang, gitu ya? Iya. Guru nge-rap, lu jangan malu-maluin dong. Iya, guru nge-rap maksud gua. Tadi gue dengar-dengar tuh dari cicak sebelah. Apaan? Cicak tadi dengerin tuh di sebelah. Katanya si Dita hilang. Ih. Waduh, gue tahu nih kayaknya kemana. Dengerin ya. Naik kereta ke Magelang. Cakep. Kelamaan bikin kepala pusing. Si Dita kan hilang ya, Bang? Jangan-jangan dimakan kucing. Dikira Dita ikan kasin kali. Lu keblepotan. Cabut aja dah.